tegelikult see mõte siit laualt käis nagu päris palju läbi, et tegelikult see ongi kohalolu. Mm. Et just see, et sa tuletad endale meelde, et näed, ma olen nüüd praegu siin ja mitte ei ole kuskil. Hey, what's going on, QALA insurance team? Mul on kuidagi antud võime harmooniaks. Märkamatult tuleb sulle toetus taha ja on su konto kaetud kogu aeg ja sul on kõik eluks vajalik olemas ja see tuleb siukse kergusega. Kuidas võimalik on? Hirm on minu arvates illusioon. Ingliskeeles false expectations appearing real. Tere tulemast QALA 22. saatesse. Ja QALA podcastis tegelikult me räägime väga palju teemadest, mis on seotud võitmisega, kuna meile meeldib rääkida mitte ainult nendest asjadest, mis lähevad siis kehvasti, vaid ka kuidas inimesed iga päeva elus just võidavad ja mida nad siis teevad. Räägime päevakajalistel trendikatel teemadel, rahast meeldib väga rääkida investeerimisest, viimasel ajal ka energiast, vahest ka spordist. Ja täna minu kaas saatejuht on siin Kristoffer Voolaid. Tervist, tervist. Ja minu nimi siis Keir Saamal Voolaid. Ja meil on külas täna terve Reet Kõrri meeskond. Tervites. Tervist. Ja isegi Zoomis. Ja tutvustan ka kohe ja võibolla alustaks Zoomist. Kaspar Triepstock, ma vist tähendasin õigesti. Enam-vähem. Olgud, okei. Okay. Kaspar, tegelikult, kui me tutvusime ka, siis minul jäi kohe selline mulje, et mees teab, millest mees räägib, hästi pädev ja eriti tehnoloogia valdkonnas ja täna on siis Reet Kõrri CTO, Chief Tech Officer, kuidas ma, Technical Officer, ja, Technology Officer. Ja minu vasakul käel on Neeme siis Leavelight, ütlesin õigesti, jah, Leavelight, ta oled siis täna Reet Kõrri tegevjuht ja tegelikult sul on ju päris pikk ajalugu kinnisvaras ja kinnisvaramaastikul olnud. On tulnud ette. On tulnud ette kõik läbi proovitud, väga, väga põnev teekond. Ja siis on Mari on meil keskel, Mari on ka minu elukaaslase, üks parimaid sõbrannasid ja täna siis tegeleb üldiselt äriarendusega, jõp, põhiline fookus ja Asse Sauga. Ja Asse on siis, täna on kriptomaastikul, kui ma õigesti mäletan, siis sa olid üks esimesi kriptoanalüütikuid, kes palgati LHV Panga poolt, jõp. Ja oled kirjutanud raamatuid, oled investor ja tegeled erinevate hästi paljude projektidega ka ja ma isegi tean, et sa ossid mõisa, nii et see on vahe siis vahva. Et tere tulemast siia saatesse ka. Aga mu esimene küsimus on tegelikult see, et kus sündis nimi Reet Kõrri? Sest ma panin punasülikonna selge ja mõtlesin, et noh, ta või et väikselt teemas, aga kus see nimi sündis? No, me, kui me hakkasime seda kõike tegema, siis mõtlesime, et noh, elu on elamiseks, liiga tõsine ka olla ei saa. Ja võib olla väike terakene mässumeelsust. Oli meis ka peidus, mõtlesime, et natuke anti-corporate. Aga mitte revolutsioon, see ei pea olema alati revolutsioon. Ja see tuua mängulisus. Ja kuna me, kuigi me ei taha üle rõhutada, et siin on nüüd mingi kryptoelement, sest see tegelikult on ju tehnoloogia. Et see on nagu uus raudtee, mida lihtsalt pannakse maha. Siis väike selline mängulisus on lihtsalt selles maailmas on ka omane. Ja eriti selline toidunali on seal tegelikult vahel sees. Aga meil lihtsalt siis reaalselt meie kontseptsiooni see nimi ja kõik mängis nagu kokku. Et meie tegelikult meie ettevõtte nimi ja kontseptsiooni nimi on tegelikult Currynomics üldse. Mm. Ja see on siis, sa võtad nagu currency, raha ja majandus. Mm-hmm. Sealt tuleb nagu currynomics ise ja siis me kokkame erinevaid currysid, erinevaid rahasid, erinevaid varasid ja Reet Kõrri on juhtumisi meie esimene, siuke vürtsikas curry. Mm-hmm. Ja tegelikult Reet kannab endas real estate digital ka juhtumisi sees, et ta on real estate backed digital currency. Selles siis Reet Kõrri. Et juhtumisi need tükid tulid niimoodi kokku.
väga lahe , väga lahe . Miks just siis nagu see kinnisvara ja üldse kõik see digitaalne raha ja kus need mõtted üldse tulid , et miks mitte , ma ei tea , mingi muu varaklass sinna taha panna , kas või noh , ma ei tea , kuld või ma ei tea , mida iganes . no tegelikult saab , aga kuskilt peab ju alustama . jah . jah , no minu lugu , ma tegelikult alguses päris pikalt töötasin metsa digitaliseerimise või metsa siis , kuidas öelda , monetariseerimisega või tokeniseerimisega , uurisin seda valdkonda ja natukene ka ühe meeskonnaga jõudsime kuskile , aga siis juhtus nagu noh , 90% startupidega juhtub , et läksime laiali erinevatel põhjustel ja aga noh , selle õppetundi käigus nagu õppisime , et tegelikult mets kui selline hästi orgaaniline , raskesti mõõdetav , väga abstraktne organism , et teda ei ole lihtne siis tuua nagu füüsilisse rahamaailmasse ja kuidagi panna ta raamidesse . Tulevikus saab olema rohkem lihtsam , sest tehnoloogia ka liigub selles suunas ja areneb ja siis saingi kokku Neeme ja Kaspari ja meie neljanda kaasasutaja Tehaniga , et kus tekkis siis idee , et võtame siis nagu konkreetsema varaklassi kinnisvara ja püüame siis selle koos krüptorahanduse tehnoloogiatega kokku panna . Sest Tehanil oli tegelikult see toorik sellest ideest juba küpsenud mitu aastat ja noh , teine otsuse osa pluss oli veel see tegelikult , et see on asi , mida me tunneme kõige paremini . noh , mul on kübeke seal kogemust , teistel ka tegelikult , Kaspariga me oleme PropTechi koos ju teinud koos juba 5 aastat tegelikult koostööd teinud . ja Tehani taust on ju ka väga , väga sügavuti veel selles maailmas . et seal lihtsalt oli ka tark alustada oma liistudest mõnes mõttes ja üks element veel , mis on hästi tähtis üldse kogu meie kontseptsiooni juures , et need on päris maailmavarad , mis toodavad et kulla suur puudus on see , et tal on hoidmise kulu ja ise ta juurde midagi ei tooda , et sellest saad ainult väiksemaks tükkideks teha . väiksemateks tükkideks saad viilida , lahjendada hõbe taga või midagi . Need ohud on ka , jah . okei okay. . Päris huvitav , et justkui erinevatest valdkondadest leidsite siis teineteist üles , see on , eks meile samast on kohati selle mõttega ka , et kunagi ei tea , kus sa kedagi üles võid leida . mis , täna on ju tegelikult päris palju neid ideid või mõtteid , et tokeniseerime mingisugust varaklassi või kinnisvara või mida siin , mis teid siis nagu justkui erilisemaks teeb või nagu noh , ma ei taha öelda paremaks , aga lihtsalt teistmoodi , et kuidas te eristate ? Anu Kasparile sõna . jaa . tervitus . meil selle kinnisvara või ütleme , et krüptotehnoloogia toomine üldse sellesse kontseptsiooni ei ole nagu eesmärk omaette , me ei ole siin , et tokeniseerida midagi . ja me liigume teadlikult eemale sellest , et me midagi tokeniseeriks tingimata . Tokeniseerimine , sellest on puhutud suuri mulle , aga päeva lõpuks seda väga paljudes projektides ei too tegelikult lisandväärtust . Miks sa seda teed , et tehnoloogia peab toetama mingisugust sügavamat , kas majanduslikku innovatsiooni või mingit muud innovatsiooni ja tehnoloogia saab seal tugi ainult olla . et siis tokeniseerimine ei ole kindlasti omaette eesmärk meil . Juhtus nii , et nagu Neeme mainis ka , et Tehanil see idee juba küpses aastaid ja tema ei tea ju krüptomaailmast midagi . ja ta pöörduski meie juurde , et arutada , kas meil üldse oleks võimalik see kogu idee ellu viia , kasutades blockchain'i tehnoloogiaid või detsentraliseeritud tehnoloogiaid . ja see tehnoloogia sai tutvustatud siia ideesse puhtalt selle vajadusest , mitte eesmärgist kui omaette . ja see erisus tulebki sellest , et me tegelikult ei tokeniseeri seda kinnisvara . meie sihtasutus omab kinnisvara , aga selle kinnisvara väärtuse edasiandmiseks siis teistele inimestele on juhuslikult võimalik kasutades detsentraliseeritud tehnoloogiaid . ehk siis lühidalt kokkuvõtta , on tegemist sellega , kus me transpordime väärtust , aga mitte omandit .
ja see eristab meid väga palju teistest tokeniseerimisprojektidest, mida me suudame ilmselt sadu kokku lugeda siin laua ümber, kus tegelikult kantakse üle omandeks. Me näeme seda palju kinnisvaras, kus tokeniseeritakse nii-öelda kaasomandit tehakse tokenite läbi, aga päevalukusi tokeniseerite mitte midagi muud kui SPV-sid, eks Special Purpose Vehicle või OÜ-sid. Et see on see, mida me ei teeme ja tehnoloogia, blockchaini tehnoloogia on sisse toodud ainult selleks, et me suudaks transportida väärtust ilma omandita. See on oma ette enesurg, me võime sellest pärast pikemalt rääkida, aga see on meie selline põhiline rõhk, et eeskätt tuleb väärtuse loome, eeskätt tuleb stabiilsuse loome ja seda me saame siis teha kasutades desentraliseeritud tehnoloogiaid. Mm-hmm. Token on lihtsalt nagu sedel. Tegelikult ju. Mõistan, jah. Ma saan väga samastunud, et ma ei tea, kuidas sul saama oled. Kui ma ei eksi, siis ma sain niimoodi vähemalt aru, et mitte, et ei pane tokenit külge, ei pane seda silti külge, vaid see väärtus, rahavoog, mis just kui kinnisvarast tuleb, see siis põhimõtteliselt nii-öelda logistika, nagu transportite seda edasi siis erinevatele, ma ei tea, osapooltele, klientidele, partneritele ja nii edasi. Jah, sul on võimalus, sul näpu otste juures on täna uue tehnoloogiaga, sul on võimalus kanda seda väärtust endaga lihtsalt teisel viisil nüüd kaasas on ju, et see on selle asja mõte. Vanasti olid korralid kivid, millega väärtust oma vahel vahetati, siis tulid paperil sedelid, noh siis see sedeliga on siin mäsatud nüüd kõvasti, siis ta on pool elektrooniline juba niguni. Ja noh, kogu selle pangandussüsteemist võiks ju oma ette veel rääkida, ta ei ole, mitte ei taha kuidagi öelda, et see ei oleks vajalik süsteemi osa meile, aga tal on omad head ja vead, tänaseks nagu me oleme õppinud on ju. Ja miks mitte siis on uue tehnoloogia abil saab tegelikult luua uusi võimalusi, kuidas päriselt väärtust hoida, koguda, endaga kaasas kanda. Et me küll räägime väga suurtes metafoorides siin, et peab lihtsamaks võtma, aga jah, see on lihtsalt, sellepärast nagu rõhutame seda, et jah, et see eesmärk ei ole lihtsalt eesmärgi pärast blockchaini kasutada, aga ta on tänaseks, need rööpad on piisavalt küpseks saanud, et seda tegelikult saab päriselt kasutada. Ma küsiks võibolla niimoodi hästi lihtsalt, et mis pärast just kogu nagu see uue tehnoloogia tee, et mis te näete, et need kõige suuremad kasutegurid on võibolla teistmoodi teha täna äri uue tehnoloogia asemel, kui seda on tehtud nagu kunagi nagu kogu aeg nagu vanasti just kui. Et mis need võibolla kõige suuremad plussikohad nagu on või just eelised sellised? No ta ongi ju suuresti Nagu ikka tehnoloogiaga, et sul hakkab õnnestuma midagi teha vähemate kas vahendajatega ja tõhusamalt. Et ega tegelikult see on ju alati tehnoloogia, mõnes mõttes tehnoloogia mõte või tehnoloogia arengu koht, eks ole. Ja hästi palju uus tehnoloogia, noh, eriti kriptorahanduse tehnoloogia on seotud ka paradigma muutusega, mis teistpidi on siis ka väärtuste muutused. Et uus tehnoloogia annab võimaluse siis baas, nagu nii-öelda teistmoodi uuemate baasväärtuste peale asju ehitada ja palju jätkusuutlikumate baasväärtuste peale. Nagu on läbipaistus, detsentraliseeritus, väiksem inimfaktor, väiksemad kulud ja vähem vahendajad, kõik nagu sellised asjad, et riske maandada rohkem. Ja see on aga efektiivsem, kiirem ja noh, ma näen ise ka, et nagu tuleviku trend natukene liigub sinna poole, et küll järjest rohkem tuleb igasugused projekti juurde. Mõtlesin, ma küsin see üks huvitav küsimus, mida tähendab teie jaoks raha? Mida tähendab sõna raha teie jaoks? Energia. Okay. Ja sellele saab hästi mitmed moodi vastata, et oleneb millisest perspektiivist vaadata rahale, aga noh, eelkõige kõige holistilisem vaade on ja raha on siis nagu üks energiakandjatest, kõige universaalsem energiakandja, ta on ka enese väljendus vahend näiteks, et me näeme raha seal, kus on raha omaniku siis kõige suuremad emotsioonid ja võim ja ta näitab seda hästi, hästi uhkelt välja. Siis on noh, ja energiavahetus vahend, siis ta on, mis ta veel on,
väärtusvahetus, noh, kõik need nagu ametlikud definitsioonid ka, vara hoidmise vahend ja vahetamise vahend, maksevahend, kõik muud asjad sinna juurde veel praktikast võetuna. Mm-hmm. Mis sa Kasparil lisaks või mis sinu jaoks tähendab üldse sõna raha? Ja minu jaoks võib-olla võib siduda ära eelmise küsimusega ka, et mis need siis uued teed või rails, mis on laatud krypto või desentraliseeritud tehnoloogiate puhul, et toksi ja võib-olla paraleeli või analoogi internetiga, et kui internet demokratiseeris info liikumise ja enne see oli ikkagi väheste käes nii-öelda gatekeeperid, kes vahendasid siis infot, täna me näeme selle vaikset väljasuremist, milleks nii-öelda massimeedia näol, kus väga palju tegelikult vaatajaskonda liigub just desentraliseeritud info vahendajate juurde, sest et info on demokratiseeritud. Me näeme täna, kuidas AI muudab veel võimsamaks seda info kättesaadavust. Siis internet ei ole üldse vana asi tegelikult. Kontseptsioonina ta küll on juba peaaegu siin 80 aastat, aga ütleme, laias kasutuses on tegelikult suhteliselt uus asi, kui mõelda generatsioonide peale. Siis mina näen krüptot ja desentraliseeritud tehnoloogiat täna rõhumas sellele, kus me teeksime sama väärtusega. Et muutuks väärtuse kandmine ja väärtuse vahendamine desentraliseerituks ja demokratiseeriks selle osa ära. Ja kuidas ta nagu rahaga põimub, on ju tegelikult minu jaoks, mis ta siis tähendab, on raha on sama nagu informatsioon, ta on millegi liikumine, ta on kas väärtus edasi andmine, ta on informatsioon, kes saab ka väärtus olla. Aga ta on, ütleme siis, mingisugune manifestatsioon sellest informatsioonist ja see on suuresti, mis ta minu jaoks tähendab. Aga ma olen ka Assemul on seda raha ja energia kontseptsiooni tegelikult tutvustanud kõige rohkem, et ma olen veel sellel teekonnal, kus ma üritan seda paremini mõista, aga saan täiesti aru, mida see on natukene selline nagu maailma muutev mõte ja selles siis sügavamale minna ja aru saada paremini. Ja just täiendan korra siin veel, et informatsioon tegelikult ongi energia või nende vahele saab nagu võrdusmärgi tõmmata ja siis kui me vaatame informatsiooni evolutsiooni, kuidas informatsiooni areng aasta tuhandete jooksul kuni tänaseni on nagu töötanud või arenenud, siis tegelikult raha on täpselt samad sammud läbi käinud ja raha lihtsalt ongi informatsioon, nagu Kaspar ütles, informatsioon, millel on kindel väärtus juurde pandud, külge pandud, mõõdetav, üheselt aru saada väärtus, mida me nagu ühiskond enam vähem sarnaselt nagu mõistab. Mm-hmm. Ma küsiksid keskelt ka, et kuidas sa leidsid üldse sellise pundi, kellega sellist asja teha, kuidas see nagu ju ma arvan ikkagi päris erinevate taustadega inimesed selline pund kokku ja nüüd lähme teeme midagi koos, lähme loome mingit väärtust. Mm-hmm. Kuidas sina üldse näiteks selle Red Curryni nii-öelda jõudsid? Et see on väga, väga huvitav, sest et minu teekond üldse läbi aastat on olnud ikka väga mitmekesine. Ja me Assega tunneme teine teist juba peaaegu siin 5 aastat, rohkem sellistelgi nii-öelda võtame siis spirituaalsematel ja energiateemadel oleme suhelnud. Aga mina siis läksingi siin mõned aastat tagasi, sukeldusin sinna finantsmaailma, mida mina nimetan siis selliseks nii-öelda vanaks finantsiks. Ja olles kogu selle asja sees, ma veel sukeldusin rohkem sellisesse islami finantsi, nägin neid erinevaid alustalasid ja ma nägin hästi palju võrdusmärke kõige sellega, mis siis nii-öelda praegu ehitatakse digitaalses maailmas. Mm-hmm. Ja kuna me Assega ikkagi suhtleme päris palju, siis meil nagu päris palju vestlused jõudsid teatud punktidesse ja siis lõpuks ma hakkasin ise nägema seda, et jube tore oleks luua midagi sellist, mis on nii-öelda top 2 maailma kokku. Ja siis, kui Asse mulle tutvustaski seda Red Curry kontseptsiooni, siis minu jaoks lõid kõik tuled põlema, et wow, aga see ongi väga konkreetselt see asi, mida ma olen tegelikult alateadlikult otsinud, et me võtame vana maailma osasid, uue maailma osasid, paneme kokku, me võtame digitaalse maailma, me võtame reaalmaailma nii-öelda kinnisvara,
paneme kokku. Et hästi palju asju me saame nii-öelda viia kokku ja minule sellised asjad, sellised uudsed teed, uudsemad lahendused, et kõik vana ei ole ju paha ja kõik uus ei ole ju nagu super hea. Et uues me ju peame nagu leidma ka, et mis on siis need asjad, mis arenevad, mis meile jäävad. Et kas või nüüd, kui me vaatame seda kogu seda kryptomaailma, kuidas mingisugused asjad kukuvad, et mingisugused kryptorahad ju siin vahepeal kukkusid ja varisesid kokku ja tegelikult me sealt näemegi seda, et mingid asjad pididki nagu süsteemidest ära kukkuma, et need õiged ja need püsivamad asjad saaksid jääda. Ja nüüd ongi see, et me kogu selle meeskonnaga oleme leidnud neid lahendusi, õppinud minevikust, õppinud ajaloost hästi palju ja nüüd me saamegi luua ja panna kokku midagi täiesti uudset. Ja mina jõudsingi selleni läbi selle, et mulle selline idee lihtsalt väga meeldib ja nagu näha ma kohe lähen õhinasse, et see on nagu minu jaoks midagi väga, väga äge, et me saamegi luua uudse raha, ütleme siis niimoodi, ja luuagi midagi täiesti uut. Ja sest, et me näeme, et meil on vaja muutust, meil on vaja mingisugust teistsugust lahendust, sest praegused süsteemid enam ei toimi nii hästi, kui nad mingil ajal toimisid. Mis te näete just kui seda trendi järgneva 3 või 5 aasta jooksul, et kuhu võib see just kui investeerimise või rahamaastik nagu liikuda ka? Et kas arvad, et sünnib järsku neid palju rohkem neid igasuguseid desentraliseeritud platforme või pigem on see rohkem seotud sellega, et ala kõik koondub kuskile kokku või suured pangad võtavad üle, et siin Silicon Valley Bank on ja läks on ja siin Credit Suisse on sinna avastavad igasugused asjad. Siin natuke ongi võibolla selline, kui teaks, kui oleks see kristallpall. Lihtsalt teie arvamast. See saab olla, see on väga, kui teaks. Siin võiks öelda, et see ongi ju natukene nagu siuke heitlus ka, heas mõttes. Et mis on edasi viiv jõud, et kindlasti ühelt poolt on konsolideerumine, tsentraliseerumine ja siis juba selle sentraalse jõu kindlasti kontrolli võitlus, et nad hoiaks oma kontrolli. Seda on juba tajuda, seda võib nagu, kui oled nii-öelda selles kryptomullis, astuda korra sinna mulli sisse, ilmselt igasuguses sektoris, kui oled, siis sa tajud sarnaseid liikumisi vahel. Ja siis selle uue ja uute katsetuste, seal ümber on alati väga palju müra jälle omakorda, sest et vahel üritatakse nii-öelda kirvega kurge püüda, sest kõike tehakse selle tehnoloogia pärast, nagu just Kaspar enne ütles, et sa võid ka lihtsalt mõni üritabki midagi teha sellepärast jälle blockchainiga, peame proovima seda sellega teha, aga see ei ole lõpuks see ju, kui sa tegelikult väärtust ei loo või tegeliku lahendust või tegeliku probleemi ei lahenda, siis see ei ole nagu asja eesmärk, et mulle tundub, et siuke heitlus käib ja see tööriist otsib nagu oma kohta, aga finants maailma mõttes, eks meil on üldse huvitavad ajad ees, et eks siin ju vana maailm jõus, kui ligub väga huvitavaid ja erinevaid seisukohti on, et mõni arvab, et meie kogu meie see finantssüsteem üldse seisab siin viimaste kõrte peal on ju püsti, et Bitcoin miljonisse siin järgmist 30 päeva on jäänud, saame näha, aga probleemid ilmselt selles süsteemis on reaalsed ja mitte üldse ei väida kuidagi, et võibolla keegi oleks neid tahtlikult ka tekitanud, meil on siin olnud erakordselt huvitavad viimased 2 aastat on ju maailmas, et ei teagi ju, ole mees ja pakku lahendus on ju, et kas see, mis tehti, on vale või õige, ei saa ju. Seda näitab aeg on ju. Minul, tean, et sa just tahtsid öelda, aga mul tegelikult tekib siuke mõte, kuna ma ise sukeldasin, kui nii võib öelda natukene, ma arvan, et mitte nüüd eelmine sügis, vaid üleelmine sügis, meeletul lainel tuli selline kontseptsioon nagu NFT. Ostab mingi pildi, tõestab ära, võibolla mingis mõttes natukene selline sarnane maailm, eks ole. Ja sain ka mingil hetkel kõrvetada väga palju, sest ma arvasin, et kõik need hobused, kes mul võlumetsas piivad, oovad igasugused asju, et need kõik jäävadki mulle raha tooma või mida iganes nagu tegema. Et
mis, millest mul nüüd see küsimus tuleb, on nagu siis pigem see, et kuna täna võib-olla seda krüptot, mingil krüpto erinevaid koine pritsis väga palju peale ja siis tuli see NFT maailm ja kuidas üldse eristada, võib-olla ka selline nagu tavaline klient, kes tahaks millestki osa saada või kuskil midagi panustada või kuskile investeerida, et kuidas üldse eristada ja filtreerida nagu seda, et mis on siis tõesti selline kredibiilne projekt ja ettevõte ja mis nagu mitte? See on õige koht öelda, miski siin ei ole finantsnõu. Jah, ütleme siin ette ära. Et aga kuidas võib-olla teie siis, et inimesed on väga palju saanud väga paljud erinevate projektidega meeletult nagu kõrvetada mingid raakpull, kui kuule ei tea, siis tähendab, et noh, mingid fake projektid. Vaiba alt ära tõmbamine, ja, just, mis ei ole ka mingi uus asi, sest et ma ei tea, minu arust ka nii-öelda siis kui tekkisid börsid ja nii-öelda turud ja aks ja seltse hakati looma nagu Hollandis. Ja täpselt on ju meie tulbilood ja nii edasi, et siis ei ole ju midagi uut. Yeah, yeah. Ja tegelikult kõik ikka taandub lõpuks sellele, et mida sa vaatad seal projektis, et kas ta tegelikult lahendab päriselt kellegi probleemi? Mm. Kas sellest on keegi valmis maksma? No, täpselt nagu startupi hinnatakse või noh, nii-öelda alustavad ettevõtted ka, kui sa kutsud endale investorit, on ju. Siis tegelikult ega siis seal blockchaini maailmas ei ole, see on kellati naljakas, keegi räägitakse alati blockchaini maailm ja tavaline maailm. What the hell? Kõik sama maailm. Et lihtsalt uued tööriistad mõne koha peal on ju. Mm-hmm. Et ega sa siis sellele projektile vaatad ju samamoodi otsa. Inimesed, kes seda teevad, mida nad teevad, miks nad teevad, kas nad tegelikult lahendavad kellegi probleemi. Mm-hmm. Et noh, hakkaks nagu sealt otsast alati pihta. Mm-hmm. Mul on sõike, tahtsid asja lisada. Jah, no lisaks veel enda kõhutunne muidugi juurde ja ka tasub ka seda hinnata, kui agressiivselt müük käib, et kas see müük on eesmärk isenesest või on see müük pigem nagu selline jagamine, et me teeme lihtsalt nii ägedat asja, et kui tahate hüppake kõbardele, on umbes sellise energiaga, et aga noh, see vahet tegemise võimele, see läheb üha olulisemaks tegelikult ja see tulebki tegelikult igal indiviidil nagu eraldi on see õppimise protsess aru saada ja jõuda sellesse punkti, et nagu nii-öelda oma investeeringute eksperdiks ja see tihti käib ka läbi valuliste kaotamiste ja pettasaamiste ja sest noh, AI tulekuga ka, et need skämmid ja pettused, nende kvaliteet üha tõuseb ja see on noh, tegelikult on väga päris huvitav on jälgida kõrvalt, et mul on endal väga palju kogemusi ja mul on väga palju juhendanud, et see on sükkane korralik teekond ja ikkagi lõpuks nagu aru saada ja vahet ja mis on õige koht investeerimiseks, mis ei ole. See on üks pettustest rääkida, see on üks huvitav asja. Ma ei mäleta, miks ma mingi nädal või kaks tagasi lihtsalt googeldasin korra, et mis on endiselt kõige suurem üldse finantspettuste. Ei, finantspettuste nagu ütleme kategooria täna. Mm. See on endiselt krediitkaardid ja tšekid. Mm. Uskumatuna, mul just oli uskumatu, ma liiga sügavalt, noh, ma ei mäleta, miks see oli, tekis see küsimus ja sellega lihtsalt korra googeldasid on ju. Mm-hmm. Ja liiga sügavuti ma ei läinud ja deep, ütleme, mingid research papereid ei lugenud, aga esimesed ja faktid, mis välja jooksid, oli tehet, et siia maani on tegelikult tšekid väga suur, mis oli täiesti üllatav. Kui tšek bounceib, et siis pank saab raha. et ikkagi ilmselt see lihtsama vastupanu teed läheb tegelikult pettur. Mm-hmm. Mul on sõike huvitav ütlus ka tekinud, et kriisid ajal sünnivad võitjad ja tihti peale ajalus nii ka on, et sündis 2008 tuli erinevaid projekte siin välja on ja enne seda on ja 2000 peale dotcom babelit on ja 2001 ja nii edasi ja noh, eelnevalt enne seda ja nii edasi ja nii edasi. Mis te näete, et on sellised 2-3 põhikomponenti alati või ma isegi ei jää nii keeruliseks, aga et kuidas üks ettevõtte pikaajaliselt saab võita turul? Mitte siis nii, et ta kellegile just kui liiga teeks, aga päriselt ta loob seda väärtust ja ta on inglise keeles siis sustainable. Et mis teie nagu kogemuste ja arvamuste jätkusuutlik. Just.
Sa ütlesid, et su lauses oli peidus see, et ta päriselt loob väärtust. Okei, okay. Ja keegi tahab selle toote eest raha maksta ja ettevõtte suudab seda teha kasumlikult, sest kasumit ei tohi ala hinnata, et seda on vaja. Ma siis switchin oma küsimust, et kuidas teie igapäevaselt võidata oma elus? Mis te teete? Et mis te täpselt teete? Seda üritamegi teha, et päriselt väärtust luua, sest tegelikult, ma võt ennegi, kui Mari ka rääkis, et me tegelikult lahendame ka enda probleemi üldse vaadates kaugemale tulevikku, et see, mis viib ka kokku kõik selle sama raha, kuni raha energiani välja, et kui me tegelikult loome, siis see on meie panus ja me loome väärtust, raha kannab energiat, me saame vastu energiat ja natuke nagu hea pagari töökoja võrdlus tekib, et küpsetame seda leiba ja see meile endale meeldib ka seda küpsetada ja meil on endal ka seda vaja, ise sööme ka, et see on see eesmärk ja kui ta tegelikult ka nagu hea leib tuleb, siis teised tahavad ka seda leiba ja meil on hea meel seda jagada, et see on nagu selles mõttes selline teekond väga põnev. Need samad see seltskonna teema, kõik asjad nagu tegelikult jooksevad ilusti kokku, et seda on nagu vahva teha, vahvad inimesed on kokku selleks tulnud ja koos seda leiva küpsetada. Kasvame läbi selle ja panustame läbi selle, et see on nagu selline, kuidas öelda, kogemus ehitamine enese kasvule, koos kasvamisele ja ka panusele tegelikult, et anda midagi tagasi, et see on kõik on nagu läbi selle. Ja siis raha tuleb sellega koos, ma ütleks, et see ongi see võitmine, see protsess ise ongi juba tegelikult võitmine, et kui sa tunned, et see klikk käib sees, et sa naudid seda protsessi ja teed midagi äged, et see ongi võit. Ja ma tooks siia veel, ma ise õpin ja õpetan metafüüsikat ka, et see on ma hästi suur kirg ja kõrvalt veel ja enesearengi ja selline teema, et metafüüsikat tooks ja ka juurde, et kui nüüd see, mis Neeme ilust ütles, nagu kolme sõnasse panna, siis on see järjepidevus, pühendumine ja kirg. Et kui need asjad nagu panna suunata fookusega kindlasti kohta, siis on seal edu garanteeritud. Järjepidevus, pühendumus ja kirg. Ja. Mis sa ütleksid, Mari? Ei, täpselt see sama, et oluline on see, et see asi, mida sa teed, motiveerib sind ja sa päriselt nagu tahad ja see tekitab sinus hea tunde. Et see on nagu hästi suur võti kogu selle asja juures, et muidu nagu asjad ei liigu niimoodi, nagu on vaja. Kaspar oskab midagi lisada äkki ka. Mis just sinul toob iga päeva elus sellest seda võidu tunnet, et jess, et mul läks päev korda, et kuidas sa kirjad? Jah, siin käib rahast ka hästi palju juttu, et võibolla mind ei ole kunagi elus väga nagu raha üksi olnud motivaator või eesmärk oma, et ilmselt siis ei oleks ka läbi käinud neid aastaid, kus üritad ettevõtet teha, aga raha ei teeni on ju, mis on nagu alustava koolipoisi nagu puhul natuke paratamatus. Et see teekond on pigem olnud just uudisimust välja kasvanud ja selline maailma mõistmine, et kuidas siis ikkagi need asjad töötavad ja saada millekski heaks ja mitte kaotada seda usku, et kõik läheb hästi või kõik läheb nii, nagu ta peab minema ja päeva lõpuks me ju otsime ikkagi kõik, kus kõik, mis meie teekonnad on see siis palju raha, vähe raha, üks karjääri, teine karjääri või polegi karjääri, et me kõik tahame päeva lõpuks ju sarnaseid asju, et me tahame õnne oma ellu, me tahame tervist, me tahame olla ümbritsetud armastatutest ja ma arvan, et see minu jaoks võitmine tähendabki võitu enda üle, et oma emotsioonid üle, oma kindlustunde üle, et usaldad ennast ja siis igapäevane võitlus, nagu me ilmselt kõik käime läbi, et kahtlused, kõhklused ja kõik muu selle ümber, et ma arvan, et me peame igapäev võitma ja minu jaoks see võit tähendab tegusena, et see on teekond, et sa teed seda igapäev, kuni sa enam ei eksisteeri ja siis võib nagu mööda minnes või selles teekonnas oleks nagu eriti äge,
aga alati ei pea kaasa tulema minu jaoks, kui sa suudad ka luua midagi head teistele, sa suudad luua väärtust teistele. Ja siis ma arvan, et kui see teekond on põnev, väljakutsuv, siis ongi juba võit olemas. See on see, kuidas mina seda vaatan. Kus juures ma siin kohal veel tuli üks mõte meelde, et ma tahaksin lisada, et minu jaoks üks hästi oluline samm on see, et ma olen täna natukene parem, kui ma olin eile. Just see, et me ei võrdle ennast igasuguste väliste teguritega, vaid kui sa üldse tahad ennast kellegagi võrrelda, võrdle ise endaga ja võrdle ise endaga eile. Et mingid pisikesed sammud, mida ma saan iga päev teha natukene parem, natukene rohkem. Kas või kui see on hästi natukene, siis ikkagi see on minu jaoks võitmine, just see ise endaga. Ja enese areng on kogu selle asja juures minu jaoks üks hästi suur võti, sest et nagu me ju teame, et ükskõik, mis asju sa teed, midagi võib kuskil failida, aga just see enese areng ja kõik need sammud, mis sa oled ise endana teinud, natukene rohkem on asjad, mis jäävad sulle alati alles ja see ongi võit. Samal, sa tahtsid küsida midagi, vist oli... Ma küsiks, mulle väga need meeldivad mõtted selles mõttes, et me oleme ka väga selle poolt, et tihti peale edukad ettevõtted me tunnemegi ju aja järgi ära, et aeg on ainult käsi, millega me ju suudame tõestada, et kas me veel rasketel aegadel püsime siin ja oleme siin või mitte. Nii. Aga ma küsiksid Ase käest niimoodi, et kuna sa täna oled, ma arvan, igasuguseid projekte teinud, igasuguseid asju teinud, kuidas sa üldse jälle nagu filtreerid, et kellega ma koostööd teen või kuhu projekti ma sisenen või sinna investeerin, et kas see ongi puhtalt selline täna siuke väga paljuste sellise energia ja kõhutunde järgi või kuidas sa nagu neid otsuseid enda jaoks teed? Ma juba palju aastat tagasi, kui ma siis palgatööst nagu ettevõtjaks liikusin, juba siis ma tegin sellise otsuse, et ma edaspidi tegelen valdkondade teemadega, mis mulle endale pinget pakuvad ja tekitavad nagu sellise kire tunde ja hea tunde ja naudingu ja toovad nagu õnnelikust rohkem ja et on äge ja lõbus midagi uut ja kifti luua. Ja siis võib-olla teine on ka see, et selline nagu aatelisem pool, et mis siis jah, kuidagi nagu maailmaga paremaks teeks. Et selline nagu isiklikum suund ja siis ka see, et mis nagu maailmale ja teistele midagi uut ja ägedat looks. Ja, et jah, võib-olla need on nagu sellised indikaatorid olnud viimasel kümnendil või. Mm-hmm. Mul tekis suuk huvitav mõte, ma lugesin hommikul Twitterist, lihtsalt scrollisin quote lihtsalt, mida ma saaks, kus ma saaks inspiraatsiooni, aga tuli suuk huvitav küsimus ja poppis ma mõtlesin, ma küsin, et kui kõik teie lähedased elaksid 500 aastat ja teie elate 80, mida sa teeksid teistmoodi? Mida sa teeksid oma elus teismoodi? Kas teeksid üldse midagi teismoodi? Või kuidas sa väärtustaksid oma elu? Mida sa teeksid selle nii-öelda üürikese ajaga, nii-öelda 500 aasta kõrval? Miks teile nii palju aega on antud? Küsiks mina kohe. See on kohitav küsimus. Kus see õiglus siin maailmas on? No, see on natuke sarnane küsimus, et kui et kuidas sa elaksid, kui sa teadmisega, et su iga päev on viimane. Yeah. Mm-hmm. Ja, et no kindlasti õpiks rohkem igat hetke rohkem väärtustama ja nautima ja tänulikuses olema. Et aga no, see on teekond. Ja kogema ja sest noh, tegelikult aeg on, see on selles mõttes väga kohane küsimus, et kui üldse vaadata, mis kõige väärtuslikum meil elus on, siis selleks ongi midagi, mitte midagi muud kui aeg.
et mitte raha või mitte suhted või mitte midagi muud, ainult aeg ja kõik ülejäänud ehitub nagu selle aja peale, kuidas seda aega on väärtustatud, kuidas seda piiramatut ressurssi on siis võimalikult vägevalt ära kasutatud. Et ära ignoreeri oma unistusi. Ja järgi, kuidas eesti keeles, mis ta nüüd eesti keeles õige sõna on, et ja kaud, kui lähevad keeled ju kogu aeg sõlme, et follow your highest excitement, ehk siis põnevus. Jah, mine oma põnevuse rada ja see kõik ju tegelikult taandubki siis sellele, kuidas sa oma aja ikkagi tegelikult täidad, et ja kellega sa selle koos veedad ja see ei ole mõeldes ju, peavadki mõtlema, et okei, nad käivad kuskil tööl, nad siis teevad midagi ja siis tegelikult nad kannatavad võibolla ise selles, sest nad teevad midagi koos kellegagi, midagi, mida nad ei taha teha ja kellegiga koos ka veel, kellega nad ei taha seda koos teha ja siis nad on unustanud oma kõige kallimad ka selle käigus veel ära, sest suurem osa päevast läheb valese kohta, jah. Tõsiselt mõtlema, et ära ignoreeri oma unistusi ja jälgi oma seda põnevust ja käi selle jälgedes ja veeda aega kõige ägedamate inimestega enda ümber. Et kui ma nüüd uuesti nagu vastaks selle samale küsimusele, mis sa küsisid nagu isiklikumast kohast, siis ma võibolla enda puhul liiga palju ei muudaks, ma võibolla tegutseks rohkem ja oleks nagu liiga aeglane. Speed kills. Kiirus tapab. See on selline huvitav kontseptsioon ka. Enne kui ma küsin Kasparilt, et mis sa teeks, on selline huvitav analoogia, et ala, kui lennuk lendab täis kiirusel, kõik mootorid lakkavad töötavast, aga linnud tulevad tahe lükkavad lennukit edasi, siis lennuk lendab ikka edasi. Väga veider on ja kiirus kannab edasi vaata. See on selline huvitav mõte. Kaspar, kuidas sa oma päeva veedaksid, kui sa teaksid, et see oleks su viimane või kas või, et sa tead, et sul on 80 aastat? Mulle meeldib see võtta võibolla filosoofilisem lähenemine, et nagu ütles üks filosoof kunagi hästi, et mees, kes sureb 15 aastaselt või mees, kes sureb 80 aastaselt, tegelikult nad kaotavad täpselt sama palju või sama vähe, et ainuke asi, mis nad mõlemad kaotavad, on hetke. Et tulevikku ei eksisteeri ja minevik on läbi, sinna tagasi ei saa. Et meil tegelikult ainult ongi hetk ja kui nii mõelda, siis minu vaks see kontseptsioon kaua me elame, kas see on 80 aastat või see on kui võrrelda kellegi teisega, kui seal on 500 aastat, siis seal me oleme ikka võrdsed, et me mõlemal on ainult üks asi ja see on see hetk ja see on ainult asi, mis meil ka kaotada on. Ja seega ma, muidugi seda on tore öelda ja rääkida, et ela hetkes ja tee seda, mida sa unistad kõik see muu, aga me igapäeva elukõrvalt ikka kipume seda aru unustama ja unustan ka mina väga paha tihti, et ma ilmselt ei teeks midagi otseselt teist moodi, aga küll mõtleks selle pole rohkem või tuletaks endale tihedamini meelde, et kuule, sul on ainult hetk ja kasuta seda kõige paremini. Ma ütleks nagu sa oleks valmistunud juba selleks küsimuse jaoks, et sa nagu ootasid, et keegi küsimus on nii täpselt sõnastatud. Ma võin nüüd ära minna, et mul pirva ette aasta läbi. Filmi nagu nii. Kaspar ongi selline. On jah, väga äge. Ma mõtlesin, tõmbaks vaikselt otsu kokku ka, aga ma tegelikult ei saanud Marilt, ei saanud vastust, mis sa teeks. Tegelikult see nii-öelda see mõte siit laualt käis nagu päris palju läbi, et tegelikult see ongi kohalolu. Et just see, et sa tuletad endale meelde, et näed, ma olen nüüd praegu siin ja mitte ei ole kuskil, kus me tavaliselt kipume olema, kuskil tulevikus, et oi, mis mul on poest vaja osta ja mis mul veel vaja teha on ja kuhu ma ikka tahan minna ja oi, mis ma eile tegin ja issand, kuidas ma aasta tagasi sellele inimesele naamoodi või niimoodi ütlesin, et pigem mul on nagu siin selles kohas vaadatagi seda, et näed, ma olen siin, mul on see keha, ma saan siin katsuda seda lauda, mis mul siin praegu on. Ja kõik see tunne, sest et siin praegu selles hetkes on tegelikult kõik jumal hästi. Ja siis saabki nagu vaadata seda selliselt, et ma olen siin selles hetkes ja naudin.
ära stressa, noh. Ma mõtlesin, küsin, et tulen korra Red Curry juurde tagasi, et ma näen, teil on väga lahe bande, meeskond või tiim, kelle kõik tugevused ja nõrkused justkui sobivad oma vahel. Ka hea sünergia, vähemalt mina tajun seda. Kus, mida, te ei pea kõik ette ütlema, mis te teete, aga mis on teie justkui järgmised mõtted käigud, kuhu te plaanite minna, mida te plaanite näidata, mida te plaanite teha. Teil on newsletter, kindlasti kuuled vaatajad, subscribe'ige newsletterile, saate rohkem teada Red Curry kohta. See on redcurry.com peaks olema. .co, jah, redcurry.co, sealt saab subscribe'ida newsletterile. Mina olen subscribed, hea on näha neid vaeval neid uudiseid, mis tulevad, nii et see on fun. Ja see on natuke katame on ju üldse selle maailma selliseid tahkusid ja väikseid uudiskilde vahel ka, mis väärivad võibolla tähelepanu. Mm-hmm. Aga mis teie nagu, kus inimesed võiksid teilt märgata rohkem peale selle, et teile külla tulla või kodulehele? Mis teie järgmised mõtte plaanid? Veel on tegelikult selline kanal nagu Discordi kanal, aga seda me peame ilmselt show notidesse panema pärast, sest et see koodne tähtedest, seda ei saa ette öelda ilusti, et seal on selline mingi koodlaadne link on ju, et seal me tegelikult sarnaselt mõtlevad, praegu ongi see, et seal tulemegi kokku inimesed, kes mõtlevad ka sarnaselt ja miks mitte isegi sisuliselt kaasa mõelda on üks asi, võibolla isegi kaasa lüüa mingil viisi. Ma ei mõtle, et umbes peab raha panustama, investeerima. Ei pea. Seal võib olla kõike ideid ja muid tegevusi isegi, sest me natukene kutsume seda nagu see Kevin Kelly Thousand True Fans, kes hetkel selle ümber meil kogunevad. Me ise muidugi samal ajal tegelikult me ehitame oma toodet. Kasparil on see peaaegu juba valmis ehitatud ja samal ajal me tegelikult teeme siin tööd partneritega, et see tegelikult inimesed pääseksid sellise huvitava uue alternatiivse varani, saavad taskust tassida tükikest kinnisvara, see säästu, alternatiiv säästukonto nagu me, või säästmiskonto nagu me ütleme. Ja et see on meie tegelikult meie järgmised suurimad sammud siin järgmise paari kuu ja kvartali sees. Nice. Väga lahe. Nii et teid leiab kõige kiiremini üles redcurry.co, newsletter, Discord, LinkedIn ka. Jaa, LinkedInis. Jaa, seal me oleme ka selles mõttes kõik ikkagi olemas. Et seal meil on ka oma page tegelikult olemas. Jaa, ja isegi olete käinud erinevatel investeerimisfestivalidel ka. Jaa, nüüd lähme ju ka. Me oleme NFT Tallinnal kindlasti oleme kohal. Tuleb äge üritus. Ja Latitudile lähme kohale, siin Eesti üritus. See 59, Latitud 59. See Discord on teil niimoodi, et iga ala inimene, kellel Discordi see konto on, saab põhimõtteliselt joinida ja peab lihtsalt reegleid järgima. Jah, just. Noh, Discord on tegelikult nagu mingis mõttes, ma ei oska öelda, kes... Facebooki grupp või midagi sellest. Jah, ta on ühtpidi nagu grupp ja ta on samas nagu ta on Slack. Et seal saad ka tööd organiseerida ja jaguneda veel omakorda oma sellises gruppi sees. On ju paremini organiseerida oma vestluseid seal. Gaming maailmas on see päris ammu juba sees, et NFT maailmas pidin ka seal igasugustes projektides kuskil sees olema. Aga muidu ta on jah, ta on ju sama lihtne nagu ikka, teed endale konto nagu igas teises ütleme chati platformil ütleme põhimõtteliselt, vestlusplatformil. Mõtlesin enne kui täiesti otsad kokku tõmbame, viimane küsimus. Kui sa ei kirjeldaks Red Curryt kui kinnisvara ja Curryonomics, aga paneksid näiteks mingisuguse sümboli, looma, mis iganes märgi sinna külge või endale mingisuguse sõna. See sõnad ju piiravad meid väga palju enne tegelikult oma väljendust olene, mis keelt sa kasutad. Mida sa ütleksid või mis tund, tegelikult veel parem küsimus, mis tunde tekitab sinna Red Curry? Turvalisus, jah. Siukene meelekindlus. See on meie kogu meie sääst, mis maailmas suurim probleem lihtsalt ongi, et sa ei tea, kuhu paigutada. Ja kõik peavad äkki olema investorid, mis on nagu mõnes mõttes täiesti jabur mõte, et kui sa armastad oma tööd, siis sa ei taha minna õhtul koju Robin Hoodis treidida.
Aga sinu küsimuse juurde, siis ma ütleks turvalisus. See loom, meil on oma, siks, et me ju tegelikult kasutame Redcurry lehel ka, et meil on pesapunuvad linnud ja siis meil on selline, ma ise unustan kogu aeg selle looma nime ära, aga seal meil see maskotilaadne loom on ka, kes nagu on siuke soe ja hoiab kodu. Ja mul tuli ka siukene soojus ja noh, turvatunne ka, aga jah, siuke kodusoojus või selline nagu tunne. Mul see sõna oleks vabadus või teekond vabaduseni. Mis Zoom ütleb? Zoomist tuleb, vaataks seda, minul iga kord tuleb ikkagi ette see meie enda olemas olev juba brand ja artwork, eks, et siis ikkagi natuke nagu see, mis on kogu aeg ees, muutub ka südame lähedaseks ja üks meie sellistest logo alustaladest ja ka meie Kurinomicsi manifesto alustaladest on üldse raha ajalugu ja vaadates tagasi, siis me jõuame selliste esimeste rahade nii nagu Raystones, mis kunagi olid autosuurused kivid, et see, me oleme ütleme high-tech version sellest, ehk siis kivi. Kivi tähendab minu jaoks stabiilsust, kestust, jätkusuutlikust ja see on see, mis mul seostub kõige tugevamalt Redcurryga. Väga lahe. Ma väga tänan teid kõiki jagamast oma mõtteid, ideid, kogemusi Redcurryst ja kindlasti kuulajatele, vaatajatele ka. Kui sulle see saade, see osa, see podcasti osa lõi väärtust ja meeldis sulle see ja sa tunned, et vau, et see oli tõesti midagi täiesti teissugust või väga lahedat, siis kindlasti telli kanal, subscribe, like, jaga meiega oma mõtteid. Just, ja me oleme kätte saadavad igal pool YouTube'is, TikTok'is, Instagram'is, igal pool me helistame ka sulle võibolla, kui me su numbri saame, leiame su ise ülesse ja nii lihtne ongi. Ja lisan veel juurde, et subscribeiga ka Redcurry newsletterile ja mingi Discordi ka. Vot, nii et aitäh teile. Tänud kuulemast. Aitäh. Vahe oli. Vaatame. Organiliselt kuhu ta viib. Ma mõtlen seda, et kui nad tavad väga tehniliseks, millal las nad tulevad külla teile. Nagu Tiit ütles, et te võid tal ühe küsimusega teiega rääksite, siis ta isegi ei mäletad, kus te pihta hakkasite. Siis ma lihtsalt ütlen, et ma ei saa midagi aru. Ei, kõik on hästi. Inchul. Kõik on ees, nagu oleks üle kuulemist. Spordi saade. ESPN show.